аккумуляторов льда. Лучшие мотогонщики мотоциклетного спидвея, пробившиеся в финал чемпионата мира. Фильм о... Участники первого финала личного чемпионата мира. Председателю комитета по делам спорта и физической культуры Министерства культуры и спорта Республики Казахстан, олимпийскому чемпиону, народному любимцу, встречайте, Селим Сапиев! Құрметті жарыстың қатысушылар, қонақтар және ұйымдастырушылар, Қазақстан Республикасы мәдениет осы жылы басында келген алғашқы жарқын жарыс болғалы тұр. Біз Халықаралық мотоцикл федерациясына, Қазақстан Республикасы автомотоспорт федерациясы және Алматы қаласының әкімдігіне жарысты ұйымдастыруға қолдау көрсеткендеріңіз үшін алғыс білдіреміз. Бүгін мұз алаңына әлемнің ең мықты спортшылары шықты. Барлық спортшыларға сәттілік пен жеңіс тілеймін. Ал сіздерде құрметті спортшылар. In the name of FIM and personally, I would like to thank Mr. Malat Abukayev for making this race possible here. And I would like to thank every person involved in this organization. Слово предоставляется президенту Федерации автомотоспорта Республики Казахстан, организатору гонки Марату Нуртаевичу Абукаеву. Добрый день. Хотел всех... Организаторов соревнований вручаем памятные сувениры. Дорогие зрители, позвольте вновь выразить благодарность за оказанную поддержку нашим партнерам и спонсорам.